dezho. Gant o daouarn kaledennek skultet o deus bet hon dazont, nadozioù ijinek o deus brodet mousc'hoarzhoù don. Er c'hoad hag er mein, er c'houevr hag er staen e tifluk o levenez hag o santet e vez bevañ a-nevez. En ur zigeriñ an nor a-wechall, lammat a ra ar galon disheñvel. An deiz a zo gantañ ur sklêrijenn all hag an noz ur ganaouenn eus an diabell. An dra-se evit lavar homañ zo an ti ar goshañ er Lambaol, savet war-dro 1584. Ya. Relijion am eus lavaret nann deus-tu. Ni zo barrek a-walc'h hein, da lavar traoù evel eus ar veleien setu. Traoù evel-se evit diskuizh dezho 'm eus lakaet 1000 eur evit ober tout ar pezh a zoare. Ur bloavezh ur bloaz evit ober homañ hag ur bloavezh all evit ober tro-dro an ti kozh amañ. Hag ez eus unan c'hoazh e-barzh an ti-se. Yves-Marie a zo bremañ dek ha pevar dek vloaz ha pevar-ugent bennak hag en doa lavaret din Jean, amañ ma ta-kozh en deus lavaret din Ar prenez-se a zo bet rivinet ha chache kuit abalamour an dour aze 'barzh an doenn. Ah ya, ha penaos oa ar prenez? Oh, lavare an kozh, e-giz-se en deus graet din. Zek milin e-giz-se, greun da malañ greun, hag ez eus ket ken hini ebet, hini ebet ken. Setu me 'm eus goulennet aet on da welet ar rivinoù e oa atav hein, war o plas, hag em eus goulennet digant an dud met penaos oa ar milin. Oh, ar Jean, me gav din e oa an dour e teue aze, e oa ur rod, hag e oh, soñj am eus eus kalieroù voyez da zont en neac'h hag e veze lakaet ar reun war hon skoaz evit lakaat anezhañ barzh an tremi, barzh hein, ar c'hached en neac'h. Ha setu gant ar pezh am eus klevet em eus savet traoù ivez. Setu lod a zo n'int ket ken war hein, setu. Kouezhet en o foull. Kouezhet en o foull en deus lavaret Michel André zo brav, lavaret brav neuze. Bon, Michel, te c'hello mat ya. Un poent ez eo bet al lêr ez ae sevel setu an dud tro-war-dro hag holl e veze kalz arc'hant gant al lêr. Goude e teu d'al lin pa oa aet al lêr da val. Hag al lin ez zo bet ivez un danvez hag en deus lakaet an dud da c'hounit kalz arc'hant atav ha d'ober pezh a vez amañ. Santez Anna zo e chapel hag ez zo amañ. An hini gentañ e vez gwelet e-kichen ar pelier. Ha Santez Anna zo ur chapel hag ma vez graet ur div gouel. Ur gouel devezh Santez Anna. C'hwec'h war Da sulvezh e hanter-eost e vez ar pardon bras. Pardon bras eo An overn e vez un dro tre 500 ha 1000 den. Hag an dud vez gwisket gant an dilhad eus amañ, dilhad Breizh. Ouzhpenn war-dro kant hag hanter-kant a dud e vez gwisket gant an dilhad eus amañ. Unan ar prosesionoù ma vez ar muiañ a dud gwisket gant dilhad gwechall. Ar chapel zo war-dro tri kilometr a Bourg hag emañ etre peder barrez, tre Lambaol, tre an Dredelez, Guimilio ha Le Pénard. Kar gwechall 'velo pell d'an dud pa e vez savet ar chapel oa pell evit kalz a dud. dont da bediñ. Setu an noblañs eus Breizh-All en deus paeet ar chapel-se abalamour d'an dud da zont da bediñ en un tachenn tostoc'h dezho peogwir emañ e-kreiz ar peder barrez. Hag sikouret eo bet ivez e paeañ gant chulodet e oa war-dro ur familh ar traoñ an div eus ivez penn ur bardi, ur familh Abgrall. Mersi bras, trugarez dit, Michel. Evit mestral lavar ur gerig bennak a-raok mont da welet, hein, ne vo ket azezet aze e-pad un eur mod all 'pije poan poan en hor feskennoù. C'hoant am eus lavar deoc'h en ur mod disheñvel ar pezh en deus skrivet ur c'hamarad bras din hag n'eo ket ken gouest da zont amañ abalamour ampechet eo. E anv eo Fañch Salin, bet eo bet Plouzeniel. Ha setu petra lavar Fañch eus ar pezh ha tout a zeus am eus graet, am eus savet aze. E gwazhiennoù ar mein e tiver ar basianted, war skin ar sklêrijenn e nij kuit ar vrasted, e heklev ur bedenn e sav ar sioulded. War gein ar mein, c'hwezhin, c'hwezhiñ a ra ar kizeller skleur ha sklêrijenn a ziskouez e bervidigezh skeud ar bedenn a zispak e laouenidigezh. E kalon mein a-wechall ha gwechall e greunenn ar feiz. Setu ar pezh en deus lavaret Fañch diwar-benn an dra-se. Bremaik e vo lavaret deoc'h unan da bep savadur en deus graet din traoù brav, brav-kenañ. Just istor mestra ar c'hraou mabig Jezuz Lambaol. 20 vloaz zo bremañ emaon o labourat war honnezh. 500 eurvezh labour bep bloaz, setu an dra-se 'ra kejamant 10,000 eurvezh labour graet aze hein. Kavet am eus mein bihan pa pa'z an da foetañ bro e 'm eus kustum da gutul da gutul ya mein bihan hag e lakaan anezho 'barzh va godell. Hag a-wechoù Marie-Jo a lavar din daoust hag e peus tennet kuit da mein bihan eus da godell ouzh an da lakaat da penaos da zilhad da da c'hoari. Oh ya, graet em eus. Hag a-wechoù em eus ket graet. Setu bremaik e c'helli kavit mein bravoc'h eget ar re all. Perak? Abalamour int bet o gwallret brav-brav er mekanik gwallerezh tredan da Marie-Jo. Ma paourkaezh Marie-Jo, e-giz emañ da goaz hag e cheñcho ket, hag e cheñcho ket. Abalamour on gourdrouzet ganti memestra, met pas kement-se. Ur wech, 30 vloaz zo, ouzhpenn 30 vloaz, ar person e oa oc'h ober e sevel e c'hraou aze er foñs an iliz. Aze e oa, da gomañs, pa on deuet amañ e Lambaol, 40 vloaz zo bremañ. Hag ar person e oa aze, o gros-mola, me oa deuet da sikour anezhañ evit ar pellgent an oferenn noz a-raok Nedeleg. Ha me 'oa aet da welet anezhañ, petra petra 'maout oc'h ober aze, petra 'maout oc'h ober? Gwelet me zo oc'h ober amañ ar c'hraou abalamour den ebet a zeu amañ da sikour ac'hanon. Ah, ar sakri zo re gozh bremañ hag en deus lavaret din e rafe ket ken ar c'hraou. Ha penaos neuze te zo oc'h ober anezhi? Ya, ha me deus tu, met perak e rez anezhi aze forzh an iliz? N'out ket mat gant da benn pe petra? Ha nann, ha pelec'h na vije graet ganez? Aze, hag e-giz-se, e-pad an overn, ar re vihan e teufe da lakaat gouloù, gouloù, goulouit, hein, rousin aze, petra lutig, lutig bennak, hag ar re gozh ivez, hag all hag all. Ah! En doa lavaret ar person. Ha setu amañ un 68 hag en deus c'hoant da rivinañ tout an iliz. Setu em boa lavaret dezhañ ouzhpenn-se ha n'eo ket re vrav ar pezh a rez, aotrou person. Ha nann, Jean-Pouliquen, n'eo ket brav ar pezh a ran, sal na 'peus ket nemet un emzimerdiñ ganti ha taolet war va gein ha kachini frouezh hag ar paper roc'h. Ha me oa aet da gaout va gwreg Marie-Jo, em boa lavaret dezhi, ni 'neus ar c'hraou Mabig Jezuz ober ar c'hraou Mabig Jezuz pelec'h en iliz, ah, ar person na ra ket ken. Ben nann, un tamm chach-blev a zo bet ganeomp, setu deomp-ni bremañ d'ober anezhi. Ha setu ma gwelet amañ stern-aoter Yann a Vadezour. Ha Yann a Vadezour a lavare un den bras a teuio war an douar-mañ, pediñ, pediñ a ra a reoc'h bet pinijenn. Ha setu em boa soñjet, ma, amañ 'vije brav alato, hein, Yann a Vadezour amañ o lavar an Aotrou Doue ha Jezuz a teu war an douar, hag em boa graet un penaos ur c'hraou koad tout. Ah, brav, ha an dud a... Hag em boa soñjet, ha perak e rachfen ket e mein, e mein-do, mein glas, gant koad koad kozh derv hag all. Ha setu e-giz-se on komañset, loc'het ganen, ur c'hraou disheñvel eus ar re all. Ha tost d'ar c'hraou-se em boa lakaet ur feunteun, ur feunteun brav, santez Anastas, o honnezh a blij d'an dud amañ. Hag a-c'houde neuze em boa graet Santez Anna amañ, hag evit an dud eus Lambaol, an dra-se zo spontus ha zo brav-kenañ. Ha me 'm boa soñj e on war an dra-se, graet 'm boa va c'hraou. Met an dud a lavare Oh Jean, pegen brav, ni zo eürus amañ da welet an dra-se. Ur savadur bep bloaz e reer. Hag er bloaz-mañ em eus lakaet abalamour e oa 20 vloaz eus hein, eus ar c'hraou, em eus lakaet tout ar pezh am eus graet e-pad va 20 vloaz. Setu nemet traoù eus Lambaol. Tiez kozh, savadurioù kozh, milinoù, amañ un ti e-lec'h e vez labouret al lec'h, Michel en deus lavaret bremaik, milin kouez, an dra-se zo war ar c'hrivij, bremaik e vo diskuzet deoc'h pe hein, lavaret deoc'h, hag homañ zo ivez eus ar tout ar pezh a vez lakaet, am eus lakaet aze, a zo traoù klasket ha graet e-giz-se gant an dud ar milin gouez amañ. Aze, barzh a-zier amañ e vez kroc'hen derv. Ha setu an dra-se e veze graet, e veze ar mekanik-se e flastre ar muskl ya evit ober kilij. Ar c'hivijerien ha traoù evel-se evit ober labourat al lec'h. Amañ en Lambaol ez eus bet ouzhpenn 1000 a den o labourat al lec'h e 1750. Hag e oa milieroù donenn lec'h graet amañ. Ya, donc hag emañ evit ur al lec'h. Michel. Hag amañ zo ur poent hag a zo war ar richer Elorn. Hag ar poent-se zo graet gant labour diseven da poent ma veze graet ar poentoù-se e veze graet gant troioù a-raok hag e-kreiz. Un poent gizelez zo soiet da welet c'hoazh kar Enez-Ab atav. Mais war e amañ e pa zeur 13 sizhun ha kuzhet eo gant un poull nevez. Setu gwelet a reoc'h 'vez kuzhet an traoù bravañ. Spontus. Ah, honnezh zo an nivellañ am eus kavet tout er vro-mañ. Hein. Ah, hag a labour mat? Labour mat? Ah ya, sur. Ah ya, ya, ya. Honnezh a labour mat seul. Gant va ivinoù e... e moan anezho. Aze. Hag a-c'houde neuze e vezo lakaet amañ brav eo. Ah, brav e vo. Un tamm speg, un tamm peg. Aze. Lak tamm peg ya, lakaet amañ tost e Jean ne, ne droc'h ket kalz, hein, n'eo ket mat. Ne droc'h ket trawalc'h. Setu an, an, an dour ez aio 'barzh va... Aze, aze eo brav sal, sell anezhi. Eh, gwelet 'rez? Eh, champion. Reiñ ivez an dra-se tout da... Reiñ war-eeun da baradoz, hein. Vezan ket. Lavaret 'meus an Aotrou Doue, ma mestra, un tamm RTT garfen kaout ma vin aon abalamour ene aon bet amañ traoñ vezan ket. Ya, kement Honnezh a vo brav, me reiñ eo. Hag e rankan eñ bezañ Un eur hanter evit ober ur renklad. A-wechoù diveur. D'ober ur renklad nemetken. Hag aze vo ez eus 60 renklad bennak, setu ma eo ouzhpenn kant eurvezh labour. Evit an doenn nemetken. Evit an doenn. Met buanoc'h ez war ar maen, Ya, un tammig bihan. maen splann. Ya, ya, un tammig bihan, ya. Un tammig bihan. Mais me c'heller... Nann, nann, nann. Kavet e-giz-se war va henchoù. Ah ya, ar re-mañ. Ha maen-korn, lod a zo un tammig bihan gant va penaos troc'herez dre dan. E vez roet un taolig aze evit, evit lakaat anezhañ un, quoi. Hein. Ya, raz, raz, nann, nann, raz, simant ha traezh. Traezh, traezh douar, quoi. Traezh mein. Ha simant lakez touesk ar raz? Ah ya, un drederenn simant war-dro, quoi. Ur kandi evit hag a zo etre Gimio ha Lambaol amañ. Hag a zo bet renevezet, setu war an hent bras eo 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 aes eo da da welet anezhañ, hein, ya. Kerforn, Kerforn e vez. Ar re gozh anezho zo deuet Ya, klasket am eus war geriadurioù bras, me 'meus ket kavet, me 'meus ket kavet, nann. Petra eo Lignolé? Lignolé, ya, eo ar re-mañ a zo ya, a zo faoutet, faoutet, ya, faoutet amañ un drederenn, amañ kement-all un drederenn, hag hag honnezh eo aze ganin bet ez eo en diabarzh kwa. Hag e-giz-se eo... Ya, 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 ya. Ah, ez eus ur c'hilhog war unan em eus lakaet ur c'hilhog. Nann, met gwechall amañ 'oa ket teol, e tuilh, teol. Setu e veze graet e-giz-se kwa. Hag a-c'houde int deuet, hag a-c'houde int deuet eus broioù, broioù Naoned, petamant eus Temeroa. Kri, ya, perak e vije ket kribell, ya. Me 'meus soñjet an dra-se, krib, ya. Krib abalamour kribell ar, kribell ar c'hilhog. Hein, soñjet am eus an dra-se, ya. Me, me... Hag e-giz-se gant ar sklêrijenn warnañ, ça e vez gwelet gwelloc'h e vez ket eeun an traoù. Unan bennak en doa lavaret Oh, me me n'on ket pell, me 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 lak deus-tu un ur mein-do, ur mein ur mein sklasel, hag e hag e ran penaos bepred. Linennoù quoi, linenn, ya, ya met ya, mais la hein? Ya, em eus lavaret dezhañ, ya met sell sell tost deus an doenn-se. An doenn, pa vez plat an traoù, n'eus ket buhez e-barzh amañ pa weler an doenn e-giz-se, ah evel evel un doenn gozh ya. Traoù traoù Gwir, gwir, ah, gwir, ya, traoù gwir, traoù bev. Ha ma vije plat tout an traoù, e vije ket brav. Tamm ebet. Ah, non, non. Ya, non, non, ur kandi. Kandi, ah ya. Ya. Ur c'handi, ya. Hag en diabarzh ez eus, ez eus diskus da, da, da hennezh, diskus da welet Ah ya, ar poull quoi. Ar poull ba, vo aze, hag aze ez eus ur chiminal neuze, evit berviñ al lin, evit lakaat anezhañ gwenn-gwenn quoi, gwenn, gwenn-sin. Hein. Hag ar chiminal a zo brav-kenañ ivez, graet gant ar beg amañ. Ar c'helez da, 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 Setu honnezh zo prest da bezañ implijet aze, hag e vezo lakaet aze. Ha mes ne vo ket, ne vo ket mat evit an mein-korn abalamour amañ emañ ar re en diabarzh. Karrez e rank bezañ. Ah ya, gortoz. Aze em eus.